Wala laabo ra. Borey no da i go laabo ra, baani go laabo ra, lakkal kanay go laabo ra, gomni go laabo ra. Da laabo jaŋ borey wo kulu gomni si a ra, lakkal kanay si a ra. Borey kaŋ day Irkoy n'i gorandi laabo ra, jingandi i ga kayandi. I ma zakka, i ma gomni yaama, i ma meeri ganji. Borey wo no ga hagu da i ma goro laabo ra. Borey no ga hagu da i ma goro laabo ra. To nga se, Irkoy subhanahu wa taala ne, "Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim." Wallahi kala iri ma war gorandi laabo ra i banda. Zalika, wo-ne wo, a bara liman khafa maqami, boro kaŋ hamburu ay jine kayyaŋo suba alciyooma se. Wa khafa, bora hamburu mo wa'idi, ay wane gurzuga kaŋ ay na sappe, boro kaŋ cafe nd'a ay se. Annabi Shu'aybu, alayhi salam, yaadin no a borey ne a se. Sanda mate kaŋ i ne Shu'aybu se, da borey kaŋ cimandi nda Saybu, i ne a se, "Lanukhrijannaka ya Shu'aybu wallazina amanu ma'aka min qaryatina." Wallahi, Shu'aybu, kala iri ma ni kaa taray, ni nda borey kaŋ yaŋ cimandi ka marga nda ni iri wane kwaara ra. Aw lata'udunna fi millatina, wala binde war ma ye iri wane addiina ra. Shu'aybu ne i se, aw law kunna karihina. Ba iri ga konna war diina, iri si ba a ra, iri si ba iri ma ye a ra, war ga iri yeeti a ra. Annabi Shu'aybu go ga yankar i ga. Ba iri si ba war diina, war ga iri yeeti a ra. War diina iri si ba a ra, manti diina no. War diina ti shirku nda cafentaray. Iri diina ti Irkoy foowandiyaŋ kaŋ ti tawhid. To, wo-ne henno kaŋ fo binde i ga ne a se ceferey i ga a ci. Yaadin no annabi Lutu borey na ci Lutu se, yaadin no Kuransancey na ci annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se. Irkoy kande Kuransancey wano, wa in kadu la yastafizzunaka min al-ardi liyukhrijuka minha, wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Irkoy Taala ne Irkoy diya se, i maanu, i ma dabari zaaray te ka ni kaa taray Makka laabo ra. Amma ba day i naŋ ni kaa taray Makka laabo ra, bumbey si goro laabo ra ni banda kala day kayna ay g'i halaci. Kala day kayna fo ay g'i halaci. Wo-din banda no Irkoy Taala na nga wane diya wo faaba, sallallahu alayhi wa sallam, da gaakasinay koy laabo kambey kulu, hala Irkoy diina ka ka bangay addiiney kulu boŋ. Borey huru Irkoy diina ra, Irkoy sanno kaŋ ti la ilaha illallahu, a bangay sanney kulu marganta boŋ. Wayna hunay da wayna kaŋay. Hari banda kaŋ i ceeci ngey ma annabi kaa taray Makka laabo ra. Wo-ne alaada no, nga se ba ce fo a si ban. Iri ma koy. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. نعم. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. نعم. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. نعم. ومن ورائه عذاب غليظ. Irkoy subhanahu wa taala ne, wastaftahu. Al-istiftahu, maana hinka no alfagey na maani nd'a. A ga maana hinka din kulu sambu. Maana jina, wastansaru, al-istinsar, nga no ka ti faaba ceeciyaŋ. Maana hinkanta, wastaftahu, i na feeriyaŋ ceeci. To, wo-ne wo maana fo kulu gonda fiilo bora kaŋ ga i ga yeeti. Da i ne i na faaba ceeci, to, kulu fiilo si ye kala diyawey ga. Da i ne i na feeriyaŋ ceeci, kulu fiilo si ye kala al'ummey kaŋ ga i na diyey sambu ga. Borey kaŋ na feeriyaŋo ceeci, nga no ka ti diyey wane al'ummey. Borey kaŋ na faaba ceeci, nga no ka ti diyey bumbo. Wo se, iri ma hangan ka ma ma boori. Wastaftahu, diyey, i na faaba ceeci ngey wane koyo ga. Ngey wane ibarey boŋ, a ma ngey ibarey, ngey hallasi ga, a m'i halaci. Irkoy subhanahu wa taala na wo-din te i se. Irkoy ne, wa khaba, a mulsu, a kafana, kullu jabbarin, hunde beeri kulu kaŋ a ga ceeci ka nga boŋ beerandi borey boŋ. Anid, kaŋ ga jinde gaabay cimi se, kaŋ ga konna cimi, a ga konna cimi koyey, a ga cimi yeeti, a ga cimi koyey yeeti. Boro wo a mulsu a kafana suba alciyooma. Wo-ne nga no ka ti wastaftahu a wane maana fa. Wastaftahu, maana hinkanta, ceferey, i na feeriyaŋ ceeci diyawey ga, i ma kande ngey se Irkoy Taala gurzuga. I ne, hal gurzuga kaŋ i ne da ngey mana cimandi nda ngey, Irkoy ga zumandi ngey boŋ, hala cimi no, kulu i ma kand'a ngey se. Mate kaŋ Makka borey n'a ci Irkoy diya se. I ne, Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika, fa amtir alayna hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Waati kaŋ Makka ceferey ne Irkoy se, da day annabi diyawtaro wo kaŋ, diino kaŋ annabi kande, hala nga no ti cimo, Irkoy ma tondo zumandi ngey boŋ. Subhanallah. Doŋ i ma ne Irkoy ma ngey kand'a. Way Irkoy ma tondo zumandi ngey boŋ. May no ne ni se tondo no go beene? Kaŋ beena go, haro go ka, tondo no go ga dooru kuuna ra? Amma jinde gaabay da cefertaray sandiyaŋ se, way Irkoy ma tondo zumandi ngey boŋ ka hun beene, ka ngey halaci. Wala binde, Irkoy ma ngey gurzugay, gurzugay kaŋ ga to. Irkoy Taala ne i se, wa ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim. Irkoy ne annabi se, Irkoy mana te da a g'i gurzugay alhaalo kaŋ i ci dumo wo, ni annabi ni go i gamo ra. Haya kaŋ se Irkoy na gurzuga din dumo gaayi ka i ga, ni go i game. Han kulu kaŋ ni fatta i game kulu gurzuga din dumo ga ka i ga. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Irkoy mana te da a g'i gurzugay mo, wa hum yastaghfiruna. Da i ga yaafa ceeci mo, i ga tuubi ka ye Irkoy ga, wo-din mo ga naŋ Irkoy ma gurzuga gaayi ka i ga. Han kaŋ annabi fatta i ra, annabi ye Madina. Annabi ye Madina yaŋo banda, nga nda annabi yaŋ ka ka care kubay Badar. Annabi na boro 70 wi i ra, borey din day kaŋ go ga sanni yaamey din ci, kaŋ na gaaraŋ laala din te. A na boro 70 wi i ra. A ye ka boro 70 di i ra koyne. Wo-din no Irkoy Taala zumandi, in tastaftihu. Da day war na feeriyaŋ ceeci Irkoy Taala gurzuga ga a ma ka waraŋ se, faqad ja'akumul fathu. Hakiika feeriyaŋo ka war se. Boro 70, i n'i kulu wi, sanadidul kuffaar, ceferey jinde gaabey koonu, Makka wane. I n'i kulu wi, i n'i kursu, annabi ne i m'i kursu, day zeena fo go Badr, a ne i ma koy k'i kulu jindo Badr, day zeena din. Waato kaŋ annabi goro no-din kala jirbi hinza, annabi go no-din. Ka di may no ga ka i ra. Waatin, jirbi hinza hane annabi koy kay i wane jifey boŋ. A m'i ce filaana, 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 kala a n'i kulu ce da ngey maayey da baabey maayey. Borey kaŋ i wi ka furo dayo ra. A ne i se, iri ya wo kaŋ Irkoy sappa iri se, alkawlo kaŋ a sambu iri se, a n'a timmandi, a n'a te iri se. War bine, wo kaŋ Irkoy sappa war se, war mo war di a. Umar bun Kattaaba ka ka kay Irkoy diya banda, a ne a se, ya Rasulallah, ya Irkoy diya, mate no ni ga te ka salaŋ nda borey wo kaŋ jifiyaŋ no, i fumbu guuso wo ra? Irkoy diya ne Umar se, ay ga ze da koyo kaŋ n'ay samba nda cimi. Waraŋ mana te war kaŋ go ga kay ay banda sohõ, da war ga maa ka bisa hay kaŋ ay go ga ci. Amma i si jaabe ay se no, amma i go ga maa haŋ kaŋ ay go ga ci. To, ni di, ceferey, wo-ne manti kala hari no kaŋ i wane daama. Irkoy subhanahu wa taala ne, wastaftahu, ceferey, i na feeriyaŋ ceeci diyawey ga, i ma kande ngey se gurzugay, wala binde diyey na faaba ceeci ngey koyo ga, ngey wane ibarey boŋ, a ma ngey faaba. Wa khaba, a kafana, kullu jabbaari, hunde beeri kulu, anid, kaŋ a hinja ga sandi, a jinda ga gaabu cimi da cimi koyey ga. A si ba cimi, a ga cimi tutay. Min wara'ihi, a go i jine. Jahannam, jahannam. Wara'a neewo, alfagey baayaŋ mana fassara nda kala jine, manti banda no i na fassara nda. Iri go ga faham? Zama iri ga bay alwara banda no ti asilo, wala? Amma nangu yaŋ go no kaŋ i ga kande wara'a kaŋ i si boona nda kala jine. Sanda day boro kaŋ ga ba ka bu, kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ci Alkur'aana ra, kaŋ a ga ne, Rabbi irji'ini, ay koyo, ni m'ay yeeti anduɲɲa ra. To, Irkoy subhanahu wa taala ci kaŋ mate no a ga te ka ne Irkoy subhanahu wa taala ma nga yeeti ka anduɲɲa ra. A ne, wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'asun. A go i jine, d'i bu, saaray kaŋ da i na bora daŋ a ra, ni si ye ka fatta saaray ra koyne, kala day kayando han kaŋ i ga boro tunandi. To, noodin, wara a jine no i ga boonu nd'a. Yaadin no Kidir, nga nda Annabi Musa wane kissa ra. Hiyo kaŋ Kidir na deesi daŋ ka zafa. Kaŋ Musa ne a se, ni ga ba ni ma hiyo wo bogu no ka borey yoolandi. Waati kaŋ Kidir go ga laabaari hikima kaŋ se nga na hiyo bogo ci Annabi Musa se, a ci kaŋ nango kaŋ ngey tun din, hiyo din, nangu kaŋ a go ga koy din ngey. I jine, bonkoyno fo go noodin kaŋ bonkoyno, manti kala boro no kaŋ hi kulu kaŋ naŋ ga boori kulu a ga a kom koyo ga no. Noodin mo wara a n'a kande, amma jine no i ga boona. To, yaadin no neewo kaŋ Irkoy Taala ne, min wara'ihi jahannam, nga mo hala ka ka sohõ a ga boona, ceferey wo kaŋ Irkoy Taala diyawey na faaba ceeci Irkoy ga i boŋ. Irkoy ma ngey waadi i wane dabarza ra. Irkoy n'i halaci. Irkoy Taala ne, i mulsu i ka fana. Woodin banda, a go i jine koyne. Halaco nda gurzugo wo kaŋ i te i se anduɲɲa ra, a go a jine koyne, jahannama kaŋ go g'i batu. Manti Irkoy subhanahu wa taala ne, inna jahannama kanat mirsada. Wala? Irkoy Taala no ne, jahannam manti kala batuyaŋ do no a go. May yaŋ se? Littaghina ma'aba. A ga te ceferey kaŋ na hedde daaru cefertaray ra se yeeyaŋ do. Yaadin ga ni di, boro kaŋ ga boro batu, bande no a ga ni batu wala jine? Jine no a ga boro batu. Yaadin ga jahannama si kala i jine. Wo-ne kulu, ay ga ba war ma faham nda Kuraana kalimey maaney kaŋ ga naŋ boro ma si koy kaŋ, fo binde i ga ne a se Kuraana wane hasariyaŋ ra. Wo-din se no ay go ga kay i boŋ. Wara'a neewo haŋ kaŋ i ga boonu nda, nga no ga ti jine. Nangu yaŋ go no kaŋ i ga boonu nda banda. Kuraana ra nangu yaŋ go no kaŋ banda no a ga te. Amma neewo jine no i ga boonu nda. Iri go ga faham. Wa yusqa, i g'i haŋandi jahannama din ra, min ma'in, ka tun hari ga, sadid, kaŋ kuru nda hinne no. Jahannama izey kuro da hinno kaŋ ga zarga ka fatta gaahamey ra. I ne wo-din no ga koy huru day fo ra. Dayo din ra, a ma koy ka care margu noodin, kaŋ sanda kolta. To, wo-din no i ga ye ga ka k'i haŋandi koyne. Wo-din no i ga ye ga ka k'i haŋandi koyne. A ga koroŋ, a ga fumbu, a haŋyaŋo si kaanu. Wo se Irkoy ne, yatajarra'uhu. Jahannama izo kaŋ ti cefero din, a ga kuro da hinno din candi ka ne nga ma gon. Wala yakadu yusighuhu, a si hin ka gon a wane fotto da a konno da a fumbo sabbay se. Wa ya'tihi al-mawtu, buuyaŋ ga ka jahannama ize se, min kulli makanin, ka tun kambu kulu haray. Bi maana, gurzugay noonay noonay no go jahannama ra. Waati fooyaŋ danji, waati fooyaŋ hari yeeno, waati fooyaŋ hari konno, waati fooyaŋ tuuri ɲaŋo kaŋ se i ga ne zakkuuma ŋwaaro, waati fooyaŋ gondi namyaŋ, iri go ga faham, waati fooyaŋ guuru gobo karyaŋ. To, wayne wo kulu, afo kulu kaŋ i te bora se, kulu no ga wasa a se a ma bu, hala noodin buuyaŋ nango no. Wo se Irkoy ne, buuyaŋ ga ka a se ka tun kambu kulu ga, amma wa ma huwa bi mayyit, a mana te da a ga bu, zama noodin sinda buuyaŋ. Amma da buuyaŋ nango noodin, gurzugay fo kulu kaŋ i te jahannama ize se kulu no ga wasa a se buuyaŋ. Iri go ga faham? Wa min wara'ihi, a go wo-ne banda. To, wara'a wo-ne, nga no ga ti banda. A go gurzugo wo, hari konno kaŋ i g'i haŋandi, da gurzugo kaŋ i ga te i se wo, a banda koyne, a go i se azabun ghaliz, gurzugay kaŋ ga sandi ka bisa wo-din. Sanda gurzugay fo kulu kaŋ i te i se banda gonda gurzugay fo kaŋ ga sandi ka bisa wo-din. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri nda war kulu wa jahannam. Arwaso din ay di a ga ay ga kambayze guwa din sambu. Yaadin ga iri ga gaayi ne. Iri ma tun, masalul lazina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif. Wala? Insha Allah, da Irkoy ba. Nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy ma iri nda war kulu no a sufura. Nangu kaŋ hattiyaŋ te, wo-din ay doona te. Na? Ay mana may. Borey ma batu i ma gaara. Borey go ga tun, waati kulu iri si ga du ga gaara borey zuru ga dirayaŋo se. Bata alfaga ma gaara borey se, insha Allah, iri ga boona koy Irkoy ŋwaari yaŋ ga.